Aasta alguses maksis Sotsiaalkindlustusamet välja autokompensatsiooni 21 000 puudega inimesele. Autokompensatsiooni said ka kaksikõed Imbi ja Diana, kellel paraku pole mitte kunagi autot olnud. Aga selle raha eest said naised terve päeva Ikeas lustida. Neile läheme nüüd külla. Kop-kop. Te käisite ühes suures ilusas poes. Tuleb meelde? Ja. No igal juhul mina oletan praegu, et see võiski olla see autokompensatsioon, millega te sinna suurde ilusasse poodi läksite. See oli vist Ikea või? Ja, oligi. Siin toas on ka pärit sellest samast poest siin esemeid. Et mis te siis ära ostsite? Oskate näidata mulle? Need lilled seal, ja. Aga kas mingi padjapüür? Padjapüür ja padjad. Need mõlemad. Nii et mõlemad te saite, üks sai siis roosa padjapüür ja teine sai sinise umbes. Ja. No see oli nagu selline sülle kukkunud kingitus või kuidas te ise sellesse suhtusite? Hästi. Saite lustida, mis te sõite, käisite kohvikus ka? Ja. No mäletate, mis see oli? Pannkook ja kohvi. Kaksikõdede eestkostja Kaia Kadai tunnistab, et toetuse saamine oli mõnevõrra üllatav, aga kuna õekestele oli tuppa juurde vaja mööblit ja veel nipet-näpet, siis autotoetuse abil Ikeasse mindigi. No me läksime tegelikult sinna päris kindla suunitlusega, et kuna neil on vaja osta üht-teist nende sisustuseks, siis me käisime, vaatasime tugitoole, vaatasime madratseid ja paar pisemat asju ostsime kohe ära ka. Nii et autokompensatsioonist on väga palju kasu inimestel? Rahast on väga palju kasu. Kui me räägime autokompensatsioonist, siis see võib olla natuke teine teema. Ütleme, raha saada on tore ja raha kulutada on tore ja ilmselgelt see raha läks nii-öelda õigesse kohta. Aga see ei ole selle kompensatsiooni ega selle seaduse eesmärk. Ja inimene, kellel päriselt on seda kompensatsiooni vaja, kelle automaks on päris suur ja kellel on seda autot vaja selleks, et minna punktist A punkti B, siis tema jaoks on see ebaõiglane. Juba 2 aastat tagasi tegi Eesti Puuetega Inimeste Koda Rahandusministeeriumile ettepaneku vabastada puudega inimesed automaksust, kuid riik leidis, et erisuse tegemine on liiga keeruline. Aga see, et seda nüüd siis kõigile seda kompensatsiooni maksti, et meie jaoks see tundub tegelikult kummaline, eriti olukorras, kus me räägime väga palju sellest, et me peaksime väheste ressursside olukorras lähtuma vajaduspõhisusest, et tegelikult ju lihtsalt kompenseeriti seda vahet, mis inimestel, kellel siis puude toetus nüüd tõusma pidi, andmebaaside nii-öelda mitte valmis saamise tõttu ei tõusnud, et nii see oleks pidanud ka tegelikult olema, et praegu tõesti toetus said ka kõik need, kellel isegi autot ei ole. No seda enam on ju imelik vaadata, et kui selle autokompensatsiooni eest ostetakse näiteks padjapüüre või ma ei tea, sitsi seelikuid, et kuidagi rumal tunne tekib. Täiesti nõus ja minu meelest samas on see väga okei, et inimesed ka seda ütlevad, et jah, ma sain sellise toetuse ja jah, mul ongi rahaliselt keeruline, sest et ka Statistikaameti andmetel, eks ju, pea pooled puuetega inimesed on suhtelises vaesuses, ehk et siis nad said praegu siis omale tarvilik asju osta. Sotsiaalministeeriumist öeldi, et ühekordset toetust ei makstud automaksu hüvitamiseks, vaid selle eesmärk oli kompenseerida puudetoetuse tõusu edasilükkamist. Kuna raske ja sügava puudega laste ja raske ja sügava puudega tööealiste toetuste tõus rakendub siis 1. juunist, siis selleks, et kompenseerida seda aega, kui mootorsõiduki maks on juba jõustunud, aga puudega inimeste toetuste tõus veel ei ole jõustunud. Ehk siis jaanuar kuni mai sisuliselt, et seda aega kompenseerida, siis selleks loodi ühekordne toetus. Paraku tundub, et selline automaksu toetus on veidi vildakas, sest näiteks osalise töövõimega inimesed, kes jäid toetusest üldse ilma, kogevad ebaõiglust. Täiskohaga töötamine pole tervise tõttu võimalik, kuid riik laob turjale uusi makse.